E ta huésped serka pais, e ta representá su gobièrnu, anto tin tratadonan internashonal ta determiná ta kiko su funshon ta. Anto su funshon ta di sirbi interes di su pais na e kaminda, e sitio kaminda e ta, kaminda e ta bishitante, di sirbi e nashonalidatnan di su pais na e pais kaminda e ta. Konkretamente den kaso di e kònsul di Venezuela, e ta representá gobièrnu di Venezuela na Kòrsou. E ta sirbi interesnan di su gobièrnu, pero interesnan ku tin di aber ku Kòrsou. Den e kaso di e yamada ku el a hasi pa pueblo bin firma un petishon pa sostené gobièrnu venezolano den nan disputa ku Estados Unidos, e ta totalmente robes pasobra e norma básiko ta ku bo no ta interferí den asuntunan di e pais ku bo ta. Bo no ta mete ku e maneho, bo no ta mete ku polítika, bo no ta mete ku determinashon di rumbonan polítiko di e pais. E ta na interes di e pais, pero e ta un stap ku ta bai muchu leu. Pero bo ta bishitante, bo ta respetá nos leinan, bo ta respetá nos gobièrnu. Den e kaso aki, e yamada ku el a hasi ta un yamada na, no, ka bisa e otro, ta un provokashon te asta pa nos gobièrnu. Den sentido ku e ta hasi un yamada polítiko na pueblo di Kòrsou, anto ku si resultá ku gabinete Asjes den e kaso aki keda ketu, ta wòrdu interpretá komo a duna okey pa e akshon polítiko ei. I tambe ku si Gabinete Asjes bisa algu, ta bai interpret'é komo ku e ta kontra di Venezuela. Ta p'esei un kònsel no tin ku hinka e pais kaminda ta di bishita, ku no sabi por ta risibié den un situashon asina. Nos tin ku evitá tambe ku bo ta haña, por ehèmpel, a keda un situashon kaminda kalke otro kònsel ta haña ku ta na su lugá pa yama pueblo di Kòrsou bin firma un petishon pa demostrá kontra di kosnan ku lo ta pasa na Venezuela kontra komo bisa ku ta asuntunan interno di Venezuela. E asuntu di Merka aki, Merka a splik'é ku ta un derecho outónomo ke tin a base di leinan merikano, a leinan ku ta aplikabel riba sistema finansiero i bankario di Merka pa protehá nan sistema, pa protehá nan pais. Esei ta nan pleno derecho, anto esei Kòrsou no tin nada di ber kuné. Meskos nos ta respetá ku na Venezuela por ehèmpel gobièrnu ta hiba su huisio di kontrinkantenan polítiko na su manera, nos no ta interferí den e kos ei. Ta p'esei tambe nos ta kere ku Kòrsou mester keda un komo bisa un puerto neutral manera tabata tur semper. Den asuntunan geopolítiko. Den asuntunan diplomátiko, den asuntunan kaminda paisnan ku nos ta medio kuné tin problema ku otro. Nos no ta mete den asuntu, nos no ke pa nan mete den nos asuntu tampoko. Anto lokual e kònsel a hasi ta metiendo den nos asuntu, e ta trata di influenshá polítika di Kòrsou, anto e kos ei ta no ta na su lugá. Anto nos ta verwachtu di Prome Minister Asjes, nos a dirigí un karta n'e ku e ta yama kònsel na su despacho pa e kònsel ei splika, aklará su posishon, su akshon. Anto seguidamente señor Asjes mester tuma kontakto ku e Minister di Reino di Asuntunan Eksterior, pasobra e kòki ta algu ku ta rekardá relashonnan eksterior, pa pone na altura di lokual a tuma lugá aki i pa konsultá kuné ta kiko ta e siguiente paso ku lo mester tuma ku e kònsel.